Aluukkut. Ippassaq kissaatigineqarami liverlunga. Una ippassaq ikkussaaq kopiigara atuarsinnaaneriga. Kisianni liveiutigalunga atuarniarukku, bærbarikkut Facebookertussaassagama mobilinnilu liverlunga. Taamaaliorniaruma internetterput artorsalertussaagami bærbarima, internetterput artukkertaramiuk. Taava massakkut bærbarikkut uani atuassavara filmiliutigalunga. Aana mobilera massakkut nipimi immiussivoq. Atuassavara filmiliorlunga taannalu ikkutiinnarlugu. Ja. Imaannummi ateqarpunga, Guuti-ilagaarpummi aqutsisuullunga isiginnaarluarisi. Oqareernittut ullumikkut ippassaq ikkussara atuassavara. Imatullu allaqqavoq. Biibilimi allaqqasut Johannesimut saqqummersitani misissorakkit tulleriiaarneri. Nunarsuarmi inuit 66 procentii toqutaassapput, ullorissap anaa nunarsuarmut tuppat, aamma 33 procentii ikuallagussaassapput. Nunarsuarmi inuit sisamaareerserutaat 25 procentii virusimik, sorsunnernik kaannernillu toquteqassapput. Katillugit inuit 91 procentii toqutaassapput. Pinngortitap 66 procentia suujunnaassaaq. Uppertut ulloq naalliunnartoq atussavaat. Nersutit normua 666, assamminnut niaqqumminulluunniit ikkukkumanngikkaat niaquigaallutik toqutaassapput. Nalunaajaasut marluk Jerusalemi juutinik nunarsuarmiunillu isumataartitsiniassapput iluatsinngitsumik. Juutit inuillu Guutimut saakkumannginnamik. Profeetit toqutaassapput. Guutilli umarteqqissavai. Misissuinera fiilinngorlugu ikkuppara ammariarlugu atuarsinnaavasi, uppertunut ingerlateqqissinnaavarsi. Tulleriiaarneri. Nunarsuarmi inuit 25 procentiisa sisamaareerserutaat, en fjerdedel, toqutigissavaat sorsunnerit, kaannerit, nappaatillu virus. Taava Johannesimut saqqummersitani kapitel 6-imi versi 8 ima allaqqavoq: Takuaralu hiisti sungarpaluttoq, tassanilu hiistersoq ateqarpoq Toqu. Malitsigaalu toqusoq inaat, piginnaatitaappullu nunarsuup sisamaareerserutaanut naalagaanissamut, toqoraanissamut, panak kaannersuarlu nappaallu toqoraataasoq nunarsuullu nersutai nujuartat atorlugit. Uppertut ulluni annikilliornartuni perlilissapput imerusullutillu. Johannesimut saqqummersitani kapitel 7-imi versi 14-i ima allaqqavoq: Tassaapput annikilliortitaangaarnermik trænselstid aniguisimasut. Atisaminnilu savaaqqap aavanut eqqiaasimasut qaqortitillugit. Ulluni annikilliornartuni perlilertarsimapput qilalerlutillu. Taava versi 16-iani: Kingorna kaalissanatillu qilalissanngillat. Nunarsuup pingajoraarterutaa suujunnaassaaq. Immap pingajoraarterutaa aanngorpoq. Pinngortitallu uumassusillit imarmiut tamarmik pingajoraarterutaat toqupput. Umiarsuillu pingajoraarterutaat aserorneqarlutik. Ullorissap anaa nunarsuarmut tussaaq, nunarsuullu pingajoraarterutaa sequmillugu. Johannesimut saqqummersitani kapitel 8-mi versi 11-miit 12-imut ima allaqqavoq: Inngilit pingajuata qarlortaassuani supimmagu ulloriarujussuaq nanerussatut ikumasoq qilammi nakkarpoq. Kuussuillu ammullu puilaffiisa pingajoraarterutaat tuffigalugit. Ulloriaq taanna sungarnitsumik taaguuteqarpoq. Ermit pingajoraarterutaat sungarnitsunngorpoq. Inuppassuit imeq toqussutigaat qasilitsunngormat. Seqernup pingajorarterutaa eqqorneqassaaq. Versi 12. Inngilit sisamaat takorlortaassuani supimmagu seqernup qaammatillu ullorissallu pingajorarterutaat eqqorneqarput qaamaneerullutik. Ullullu qaamanermi pingajorarterutaa annaavaa unnuarlu aamma taamaalivoq. Pillertat, græshopper, skorpionitut piginnaanillit. Inuit niaqumi qaavagut ajortup normua pigigaa kisimi qaammatini tallimani ajoqusissavaat. Putsumit aniapput pillertat nuna qallerlugu. Taakkulu piginnaatitaapput nunarsuup skorpioniisa piginnaanerisa assinganik, kisianni oqarfigineqarput nunap ivigai qorsuusulluunniit allat orpiilluunniit ajoqusissanngikkaat, inuilli qaamikkut Guutip naqitsisaanik nalunaaqutserneqanngitsut kisiisa ajoqusissagaat. Inuit pingajorarterutaat ikuallallutik toqussapput. Johannesimut saqqummersitani kapitali 9-mi versi 18-i imaallaqqavoq: Perluit taakkulu pingasut, tassa inneq pujorlu ikuallassaallu hiistit qarninit aniasut inuit pingajorarterutaasa toqutaassutigaat. Hiistit inni atorlugu nunarsuarmi inuit pingajorarterutaat toqussavaat. Johannesimut saqqummersitani kapitali 9-mi versi 16-imiit 17-imut imaallaqqavoq: Sakkutuut hiistersut 10.000-ilippassuit 10.000-it marloriarlugit amerlassuseqarput. Amerlassusiat tusarpara. Taamalu takorloornikkut takuakka hiistit taakkunanilu hiistersut aappallarissunik tungujortunillu taartunik ikuallassaatitullu sungaaqqitsigisunik saattuaasaqarput. Hiistillu niaqui soorlu tassa løvit niaqui qarninillu inneq pujorlu ikuallassaallu aniapput. Israelimi Jerusalemi naalaffissuup eqqaani profetit marluk nalunaajaassapput ukiut pingasut affarlu. Juutinut nunarsuarmiunullu Jiisusi missiarsuusoq nalunaajaatigissavaat toqutaassapput, Guutillu ullut pingasut affarlu qaangiuppata makiteqqissavai. Johannesimut saqqummersitani kapitali 11-mi versi 3 imaallaqqavoq: Nalunaajaasikkalu marluk puunik atisisimasut siulittuisikkumaarpakka ulluni 1260-ini. Nersutip normua sassassas inuiannik inussiaatinngortitsisoq aningaasaqarnerup ilusiligaanera tamarmiusoq normoqarpoq sassassas systemi. Taava Johannesimut saqqummersitani kapitali 11-mi versi 15-imiit 17-imut imaallaqqavoq: Piginnaatitaavorlu nersutip assinga anersaartornermik uumassutaasumik sulluarfigissallugu allaallu oqalussinnaanngortillugu. Nersutillu assinganik pallorfiginnikkumanngitsut tamaasa toqutaasussanngortillugit. Tamaasalu angisuut mikisullu, pisuut piitsullu, inussiaataanngitsut inussiaatillu, talerpiisigut qaavisigulluunniit nalunaaqutserneqartippai. Kikkunnulluunniit nalunaaqummi taassuminnga nersutip aqqanik aqqataluunniit kisitsisaanik nalunaaqutserneqarsimanngitsunut pisineq tuniniaanerluunniit ajornarsisillugu. Tamatumani ilisimassuseqarneq pisariaqarpoq. Silaqassusilli nersutip kisitsisaa naatsorsorliuk kisitsit taanna inuup kisitsisigimmagu. Kisitsit tassaasoq sassassas. Nersutip normuanik assammini niaqquminit qaavaniluunniit normullit uneriffimmut inissinneqassapput. Johannesimut saqqummersitani kapitali 14-imi versi 9-miit 19-imut imaallaqqavoq: Inngilillu pingajuata malippai nipitoqisumillu oqarluni: Nersummi taassumalu assinganik pallorfiginnittut kialuunniit qaamigut assammigulluunniit nalunaaqutserneqarsimasoq. Imissavaattaaq Guutip uumitsannerata viinnia. Kimikillisaaserneqarnani ermutsimut Guutip kamannerata ermusaanut kuineqarsimasoq. Anniartinneqassaarlu innermi ikuallassaammilu inngilit illernartut savaaqqallu takkuanni. Atoqatigiinnermi inuunerlutsitsisoq suunnaarsitaassaaq. Johannesimut saqqummersitani kapitali 17-imi versi 1-imiit 2-mut imaallaqqavoq: Qaagit, arnarsuup atortittartup imersuani issiasup eqqartuunneqarnera ilinnut takutissavara. Taanna nunarsuup kunngiisa kinguaassiuutitigut inuunerluffigisarpaat, kinguaassiuutitigullu inuunerlunnerata viinnia nunarsuarmi najugaqartut aalakoorutigisarpaat. Timaanilu tinupasorpassuit naassapput. Tamassi. Taanna kalaallisuuaniit allaqqanngilaq kisianni qallunaatuuani allaqqalluni. Nunarsuaq pioneerussaaq, pioneerutissaaq, suujunnaassaaq. Illoqarfissuaq Babyloni Guutip en time ingerlanerani suujunnaarsissavaa, inuiannik atoqatigiinnikkut inuunerlutsitsisoq, inuiaat pisuussutaanik tilligartoq aamma guutipilussiortitsisoq. Johannesimut saqqummersitani kapitali 18-i, versi 19. Ja. Jiisusi kigutissaaq katittorsiussaagut ukiuni 1000-ini. Ajortup iperarneqaqqissaaq. Ajortoq iperarneqaqqissaaq Israelimi Harmagedonimi inuiaat naggammik sorsuutissapput. Nersutit normua assammikkut niaqqumikkullu ikkussimanngikkaat niaquigaassapput. Johannesimut saqqummersitani kapitel 20-mi versi 4 ima allaqqavoq: Takuakkalu issiavissaarsuit taakkununngalu ingittut eqqartuussisuunngortitat. Aammattaaq takuakka Jiisusimik Guutillu oqaasianik nalunaajaarnertik pillugu niaquigaasimasut tarningi. Tamaasalu nersummik taassumaluunniit assinganik pallorfiginnissimanngitsut, qaamikkullu assammikkullu nersutit assinganik nalunaaqutserneqarsimanngitsut. Jerusalaartaami uppertut tamarmik najugaqassapput. Tassa taanna ippassaq kissaatigineqarami, liverlunga atualaarsinnaaneriga kisianni ajoraluartumik liversinnaannginnama. Uani assitarivaa Aastiverede har reddet mod jorden med 40.000 kilometer i timer. Ullorissanngooq nunarsuup tungaanukarput 40.000 kilometer i timerlutik. Naluara ilumoornersoq, taamaakkunani sukkasoorujorujussuarmik ingerlasimassapput. Amerlanertigut nalunaajaasartut palasillu uppertullu eqqartorumani ajorpaat tamakkua piumaartut silarsuup naggatissaa tikiutingajalerpat. Kisiannili aamma paasineqartariaqarpoq Guuti tamakkua nunarsuup naggatissaani pisussat soorlu ullorissat nakkartut, soorlu tamakkua Guuti pilersaarutigereerpai Biibilimi allaqqareerlutik. Guutillu pilersaarutai tamarmik eqquukkumaarput. Aamma akeraq massakkut pisinnaatitaavoq sulissalluni. Aammalu taanna pilersaaruteqarpoq. Aamma taakku ilanngullugit uani atuarpakka akeqqap pilersaarutigisai. Tassalu taanna kisitsisassassasoq nammineq kisitsisinik atorlugu tammartitsiniassagami. Allaqqavoq qaamikkut talerpimmikkulluunniit kisitsisilerneqanngitsut toqutaassasut niaquigaallutik. Tassa taanna qangaana eqqartugara Bill Gatesip pilersitaa massakkut inuup talerpianut uunga ikkussuunneqarpoq, taannalu akeqqap qanormuani normoqarpoq. Uppertuugaanni, uppertuunngikkaluaraanniluunniit taassuminnga pilerneqaruni uani allaqqavoq uneriffimmut, anniarfimmut inissinneqassasut. Ja, neriuppunga paasinartoq, taamatut atuarama. Oqaatsit takisuut atuaraangakkit atuarnissannik ajornartorsiuteqalaartarama taavalu atuagara talligaangat aamma atuffarlulertarlunga. Neriuppunga atuffarluppallaarsimassananga. Neriuppunga aamma paasisaqarsimassasusi. Una Facebookimut ukkutara taanna ippassaq kopiigarivara. Aamma ilissi atuarlugu paasisaqarniassagassi uangaannaanngitsoq. Taannalu aamma uppertunut ingerlateqqinneqartariaqarmat. Aamma uppertut paasissammassuk qanoq pisoqarumaartoq. Uani allaqqavoq, nunarsuarmi inuit 66 procenti toqutaassapput ullorissat anaat nunarsuarmut tuppat. Taava 33 procenti ikuallagussaassapput. 25 procenti nappaammik sorsunnermik kaannernillu toquteqassapput. Taava katillugit inuit 91 procenti toqussapput. Massakkut nunarsuarmi inuit ima amerlatigipput. Taava 91 procenti toquppata massakkoqqissaaq ima amerlatigilissapput. Taava aamma allaqqavoq pinngortitap 66 procentia suujunnaassaaq. Ja. Neriuppunga paasigissi, atuarnera taamak. Neriuppunga paasisaqarsimassasusi. Aamma ilissinnut taanna paasisikkusunnarnermik, pisussaq, qanoruna. Siunissami piumaartoq imaluunniit qanittumi piumaartoq aamma ilissi paasiniassagassigit. Ja. Ulloq atorluarisiuk. Naalakkallu pilluaqqulisi.